Keimami sa cabora na neimami sokalou yani ki vei kemuni na neimami Kalou, ena yakavi edaidai ni keimami mai solevutaka tiko na vula vou saka oqo. Keimami kerea saka na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu me sobuta na nomuni vale, me sobuta na veiyalo kece ga, me keimami qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. Keimami sa masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Sa veikidavaki tiko na yakavi ni siga edaidai ena noda mai solevutaka tiko na vula vou ni vula o June. Na ikaono ni vula ni yabaki saka oqo. Sega ni yabaki rawarawa, e yabaki bolebole, eda sa kila vakaoti na veika e sotava tiko o Viti ena gauna edaidai. Ia eda vakavinavinaka ni da vakalou tiko vua e dua e wanonovi keda ka raici keda ena veigauna kece ga. Na noda icabecabe vua na Kalou na sokalou oqo. Na vola i Josua, na kena wase e 1, tikina e 7 kei na tikina e 8. Mo kaukauwa ka qaqa sara ga, mo vakabauta, mo cakava me vaka na ivakaro kece ga sa vakarota vei iko ko Mosese na noqu italatala. Mo kakua ni gole tani mai na matau se na mawi, mo tamata yaco ena yasana kece ga ko lako kina. A ivola ni vunau oqo, kakua ni yali ena gusumu, ia mo vakanananu kina ena siga kei na bogi. Mo vakabauta kina mo cakava me vaka na ka kece ga sa volai kina, ko na qai kalougata ena nomu ivalavala, ia ko na qai tamata yaco. Ena rarama ni nona vosa, vosa ni Kalou oya sa veikidavaki tiko kina vei keda kece sara na tiko rawa ena noda lotu vula vou na yakavi oqo. Eda tekivu sara na noda lotu meda raica na sere 107. 107. Kacivaka voli tu, me sa rogo levu ga, sa loloma ko Jisu ki vei keda kece ga. Sa kerea meda tu cake ka da lagata na sere vua na Kalou. Vinaka vakalevu na sere. Sa da qarava na Kalou ena masu. Ki lomalagi kei na nomuni tikotiko tabu na neimami Kalou cecere. Na Kalou levu, na Kalou qaqa. O i kemuni saka ko ni bulia na lomalagi kei na vuravura, kei na veika kece sa sinai kina. E sega ni rawa ni dua e vakamacalataka na nomuni tekitekivu. Ko ni bula tiko na veitabagauna, na veitabatamata kece ga. Ko ni na bula tiko ka tawamudu. Na tamata e tekivu koso, ena cava koso tale ga. Keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ni rawa ni keimami cabe mai na nomuni vale ena siga edaidai. Keimami cabe mai ena mataka, na lotu masumasu, na lotu ena 10, kei na lotu ena yakavi saka oqo. Keimami vakavinavinaka na nomuni veisureti na Kalou ka cakacaka yaco tiko ki na loma i keimami yadudua, me keimami cavuikalawa ka lako mai ka mai qaravi kemuni vakaivavakoso ena yakavi ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka na veika ko ni vakayacora tiko ena loma ni valenilotu saka oqo na neimami Kalou. Nodra bula na nomuni tamata, o ira na italatala, o ira na vakailesilesi ni lotu. Keimami vakavinavinaka ni keimami veitauriligataka vinaka tiko na cakacaka ni lomamuni ena loma ni valenilotu saka oqo. Keimami vakavinavinakataka na ituvatuva sa vakayacori oti tu ena wasewase o Suva, ka lutu mai ena tabacakacaka, ka lutu sara mai ena valenilotu saka oqo. Keimami vakavinavinaka ni drodro tiko na nomuni vosa me vaka na uciwai sa drodro malua. Vinaka saka vakalevu Turaga na veiliutaki ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Keimami sa cabora ki vei kemuni na nodra bula na veiliutaki na valenivolavola, na qase levu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na nodra ivukevuke na vunivola levu, kei na vukevuke ni vunivola levu kei ira era veivuketaka na kena qaravi tiko na lotu ena neimami vanua, na neimami Kalou. Keimami vakavinavinaka ni soli tu na bula vinaka ki vei ira me keimami liutaki tiko kina vakavinaka na neimami Kalou, ka keimami vakatawani vakavinaka mai vei kemuni na neimami Turaga. Sa masulaka na wasewase 58 vei kemuni. Nodra bula na talatala qase, so vei ira era tu ena veivanua dredre, na veitabacakacaka, na draki era laki sotava, na yawa ni vanua e rawa ni vakayacori kina na veiqaravi na Kalou. Ia keimami masulaka ki vei kemuni na Kalou, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na neimami Turaga. E sega ni dua na ka, e tu vei kemuni na kaukauwa kei na lewa kece ga na neimami Turaga. Keimami vakavinavinakataka na veika dau tukuni mai na yanuyanu ko Oneata Turaga, ni dau maca na wai, era tagi ga yani ki vei kemuni. Ia ko ni sa vakatawana na taqi ni wai me ra gunu tiko kina ka sega ni maca na neimami Kalou. Keimami vakavinavinaka. Levu na italanoa, na veivakurabuitaki e yaco tiko na neimami vanua na veigauna sa oti, na veigauna oqo. Ni ko ni cakacaka yaco tiko na Kalou ki na neimami bula. Keimami masulaka na neimami matanitu, na veika sa navunavu tiko kina na matanitu me baleta na yavu ni vakavulewa, na veivakaduavatataki ni matatamata kei na kena valuti tiko na wai ni gaga ni veivakamatenitaki. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou, ni ra cavuikalawa na matanitu me ra vakasaqara na nomuni vosa, sa ra kunea kina na iwali ni leqa oqo e tiko ga vei kemuni na neimami Kalou. Keimami sa vakavinavinaka ni ra vakaio na qase ni lotu me ra sa masulaka na neimami vanua me yabaki tolu. Vinaka saka vakalevu Turaga, sa laki yacovi Lau na mataka caca edai. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou, na vanua ka cabe mai kina na lotu vaKarisito ena neimami vanua. Vinaka vakalevu nodra vakaio, vinaka vakalevu nodra bula na turaga na Tui Nayau, na sau ni vanua ko Lau. Nodra sa duavata me ra masulaka na neimami vanua ni se bera ni toki tale yani ki na dua tale na iwasewase ena siga Vakarauwai macawa mai qo. Vinaka saka vakalevu Turaga na nodra bula na iwasewase o Lau na neimami Kalou. Masulaka tale ga na neimami vanua na Kalou, na veika e yaco tiko. Veivakatorocaketaki. Sa levu na veika era gadreva ka ra lakova tiko na lewe i Viti, na cauravou kei na goneyalewa, me ra lako i vavalagi, me ra laki cakacaka kina. Ia keimami vakavinavinaka ki vei ira era sa bolea me ra cakacakataka na nodra bula, me ra cukita na qele, me ra teitei. Keimami sa vakadinadinataka tiko na veika veivakalougatataki ko ni vakayacora tiko ki na nodra bula na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nodra cakacaka na minisita ni qele kei na teitei. Keimami vakavinavinaka tiko vei kemuni ena nona tutaki tiko na cakacaka vinaka saka oqo, me ra vukei na kawatamata, na taukei ni vanua saka oqo, me ra cakacakataka na nodra qele na neimami Kalou. Sa masulaka na veitabana kece sara ena neimami vanua na neimami Turaga. Na tabana ni veilewai, na prosecution, na tabana ni ovisa, mataivalu. Kemuni saka na neimami Kalou, o i kemuni ko ni tuvatuvana ki vei keimami na kena cakacakataki na lomamuni ena neimami vanua. Ko ni vinakata me keimami qaravi kemuni ena galala, qaravi kemuni ena savasava, keimami qaravi kemuni ena dodonu. Ia sa tu na inaki ca nei Setani ki na neimami bula ena vanua saka oqo o Viti. Ia keimami sa kerea saka kina na veiliutaki vinaka mai vei ira na taba ni cakacaka au sa cabora ki vei kemuni. Lesu mai na masu ena loma ni valenilotu saka oqo. Sa masulaka na nodra igu na matasere ni valenilotu saka oqo. Era vakaitavi na lotu, tabacakacaka ena wasewase. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ni vakacaucautaki tiko na yacamuni ena sere ena valenilotu saka oqo. Vinaka vakalevu na vuku kei na yalomatua kei na kila ka na nodra vulica tiko na sere na Kalou me seretaki tiko kina na yacamuni na neimami Turaga. Vinaka vakalevu nodra bula na itabagone, vilivola ni Siga Tabu, na Junior MYF, MYF. Keimami vakavinavinaka vei kemuni ni ra tuberi tiko na gone ena loma ni valenilotu saka oqo me na dua na siga era na veisosomitaki na neimami Kalou. Sa masulaka na nodra bula na irogo ni lotu ena neimami vanua, o ira na marama na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na nodra yalogu, na nodra tutaka tiko na cakacaka ni lomamuni ena loma ni valenilotu na neimami Kalou. Qori saka na masu sa cabo kina itikotiko tabu ni Kalou kei na Lami. Keimami sa cabora ki vei kemuni. Keimami vakatusai keimami ni keimami sa ka wale, keimami sa ka malumalumu, keimami sa kuvu ga ni soso, keimami tamata ivalavala ca. Baleta na nomuni vosa ko ni kaya ni keimami kunekunetaki mai na kete tinai keimami na kete ni valavala ca. Ia keimami bula tiko na vuravura ni valavala ca. Ia keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na kena vakatavulici ka dusimaki tiko vei keimami na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu ka vukei keimami tiko ena veisiga kece ga. Me keimami kakua ni butu sese vata na sala ko ni sa vakaraitaka oti na Karisito, nomuni bula tiko ena vuravura oqo. Masu na veika kece saka oqo ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula dina duadua ga. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Ni yaco mai nomuni matanitu. Ni solia mai vei keimami na siga oqo na kakana. Ni Emeni. Ni se bera ni da lagata na sere ni tacake, au guilecava meu tukuna na noda dau vunau ena yakavi edaidai na vula vou, ena neitou veiqaravi na wasewase naba 3, na manidia ni bookshop ni lotu. O Tuberi, turaga ni Moce, na vakavinavinaka ni oqo na nona vunau rogoci ni sa dua vei ira sa digitaki tiko me ra laki vuli talatala ena yabaki saka mai oqo. Dua tale ga na ka au via vakatutusa ka tukuni yalo kina na ka, Se bera ni laga na sere. Au se tiko i ke se bera ni mamana rua. Au dabe toka mai ra ya. E dua na high fever qai yacovi au noqu dabe tiko mai ra ya. Au lai vaqaca na fan levu ya. Au sa sega ni taura rawa na katakata. Au sa qai via curu ki tuba meu laki vakacagicagi kina. Na noqu vuki sara ga vaqo e muri, au raici rau na matavuvale ni Qase Levu Vakacegu ni rau dabe tiko e muri. Au sa mani dabe tale toka. Au vosota toka na ka e yacovi au tiko e kea. Au sa waraka toka na nodrau sa tucake mai me rau mai dabe i liu. Au sa qai lako sobu, veidali, au solia kina na noqu soli. Meu sa kaya vei koya, au sa lesu tale i vale, au sega ni bula vinaka. Au curu ga i tuba, e liwavi au na cagi batabata. Au raici noqu itokani qo. Au raici qasenivuli, vaka e dua na bula kaukauwa e yacovi au na i kea. Sa mani keirau lako mai e ke, sa vakavinavinaka vua na Kalou na nona solia vei au na bula vinaka me rawa niu mai tucake kina ena yakavi edaidai vei kemuni. Na noda sere ni tacake, sere 116. Sere 116. Sa kaci, kaci ko Jisu oqo, kaci edai, kaci edai, kaci loloma ki vei kemudou, dou gole sara mai. Kaci edai, kaci edai, kaci ko Jisu, sa kacivi keda edai. Sa sureti ira na matasere me da liutaki keda ni ra dabe tiko mai ra. Gauna ni tuirara. Na ivola i Paula vei ira na kai Filipai, kena wase levu e 4, tikina e 4, dou reki tiko ga vua na Turaga, au sa kaya tale, dou reki. Au saka. Sa tiko saka na veiliutaki saka ni lotu ena yakavi nikua. Tiko saka na turaga Yanu, na manidia saka ni volavola ni bookshop ni lotu. Sa tiko saka na yakavi nikua ni vulagi domo ni Kalou saka tiko na lotu Vulavou na yakavi nikua. Sa na vukudra saka na qase naba tolu, veiliutaki saka tiko na yakavi nikua. Na vukudratou saka na lewe ni wasewase naba tolu. Ka dokai saka vei au na yakavi nikua meu kidavaki kemuni ena bula vinaka na marau. Keitou marau na wase naba tolu ni keitou mai matasiga voli na Vukelulu sa oti, sa rogo saka tiko ena itukutuku. Ena vuku ni nomuni na vei mai soli vunau na lotu Vulavou oqo mo ni mai vunau rogoci tale ga. Ka ni marau tiko vua na lewe ni wasewase ka vaka kina vua na lewe ni valenilotu. Me vaka ni dua na kalawa ni sa kalawa saka kina. Vakarautaki na igolegole ki Davuilevu na kena mai dabe tiko na veitarogi. Vakabibi na kena laveti tiko ga na kauveilatai, colati tiko ga na kauveilatai. Ena kena kau tiko kina na lotu mai na nodatou valenilotu Centenary, ki na loma ni lotu levu, ki na loma ni wasewase, ki na loma sara ni lotu levu e Viti kei Rotuma. Sa tu kina vakanuinui vinaka ena yakavi nikua, na itavi bibi ni na mai qarava. Sa tu tale na vakanuinui vinaka. Takitaki vakayalo ni sa vakarautaka me neimami vata na yakavi nikua. Kauti keimami tale yani e dua tale na vula vou, dua na macawa vou sa tu e mata keimami. Ni mai tiko saka, ni dua saka tiko na vosa ni kidavaki kemuni, sa vaka saka toka ya na kena levu. Sa tiko saka tale ga na lewe ni vavakoso, ni sa tiko na qase levu vakacegu, ni tiko saka na turaga na qase levu veivuke, ni tiko saka na ivakatawa, na tiko saka na talatala veivuke, dou tiko, ni tiko saka na qase, na veitacini qase, na tuirara, lewe ni vavakoso. Kemuni tale ga ni sema tiko mai na monalivaliva, sa veikidavaki raraba saka tiko vei keda na yakavi nikua, na wasewase naba tolu. Na dua tale na noda vula vou, da mai yacova tiko na veimama ni yabaki. Yabaki vinaka oqo, veikidavaki tiko ni vei keda na yakavi nikua na bula vinaka na marau. Vinaka vakalevu, da rawa ni caka mai vakalevulevu, meda mai qarava na noda lotu Vulavou. Sa tu na vakanuinui, wase naba tolu, meda na mai dolava na yaloda, na lomada, da mai rogoca na domo ni Kalou vakarautaki tiko vei keda na yakavi nikua, vua noda dauvunau, noda kaukauwa lesu kei na dua tale macawa vou, vula vou sa tu saka matada. Ni mai tiko saka na lewe ni vavakoso, tiko saka oqo, ni kemuni ni sema tiko mai na sei Viti, sei vuravura. Me dua saka tiko na vosa ni veikidavaki vei keda na yakavi nikua, sa vaka saka toka ya na kena levu. Vinaka vakalevu na sere. Se bera ga niu dolea na vosa ni kidavaki keirau kidavaki tiko kina na veiliutaki tiko na yakavi edaidai. Au via vagolea e dua na noda vakavinavinaka vua na gone turaga na Qase Levu Veivuke. Au track-taka tiko na nona lakolako na loma ni tolu na vula sa oti. E lako i wasawasa, lako na veiulunivanua, lako na veiyanuyanu, lako na veidelana, da marau ni tiko rawa ena noda lotu vula vou edaidai. Bulabula vinaka, au kila ni levu sara na nona kana green mai cake, levu tale ga na nona gunu wai buta mai na veiyanuyanu e lako voli kina. Vinaka saka vakalevu na qaravi itavi Qase Levu Veivuke. Keirau vakavinavinaka na turaga na soli vunau tiko edaidai, e turaga ni Moce. Na vakavinavinaka ni sa qiritaki yani vei keitou me vakaitavi o koya na bogi, na yakavi edai me vunau rogoci. Da vakavinavinaka ni dua ga noda lewe ni vavakoso sa na lako ena vuli talatala na yabaki mai qo. Na kena ikarua ga na qase mai Kalili. Ia da vakavinavinaka ni kaci tiko ga na Kalou ki na noda bula. Koya e rogoca na nona kaci ka talairawarawa kina ena kunea na bula. Vinaka vakalevu na nomuni bulabula vinaka na Qase Levu Vakacegu. Sa dau ka ni marau ni da raici kemuni ni ko ni dau mai sokalou vata kei keimami. Vakavinavinaka tale ga ni tiko tale ga na italatala ni bula raraba kei na matavuvale. Vei kemuni kece sara na tiko oqo, na neirau kidavaki, eda kidavaki kece sara tiko ga vakalewe ni vavakoso. Dua na vosa ni vakavinavinaka vua na turaga na Qase Levu Veivuke, kau dolea tale tiko ga kina na vosa ni veikidavaki, sa vakasakaya na kena levu. Sa vakalevu na sere. Ni se bera niu wilika na lesoni vei keda na yakavi edaidai, sa dua na ka talei meda dau lesuva tale, meda raica na veigauna sa oti, na vula sa oti, na veika e vakayacora tiko na Kalou ena noda bula. Ena rua na italanoa au na via talanoa kina vei keda, me solia vei keda e dua na yalo ni vakararavi vua na Kalou. Ni kila niu veiqaravi tiko na koronivuli mai Delaituraki na SMPS. Na yabaki oti, rau leqa kina e rau rua na gonevuli. Dua e leqa ena vakacalaka, na kena ikarua e leqa ni kacabote na nona appendix i valenibula. Au na veitalanoataka nei koya na gone koya tauvi koya na appendix. Na gauna sa lai caka kina na reguregu vei na matavuvale, sa qai talanoataki vei keitou na ka e yaco. Sa oti na veiqaravi, sa raica o vuniwai, sa ratou raica na wekana ni sa vinaka na veiqaravi. Sa qai tukuna o koya me ratou lako kece mai vakavoleka o ratou na wekana ena nona idavodavo. Na gauna ratou sa toso voleka mai kina, o koya sa qai vakatusai koya vei iratou na matavuvale. Vakatutusa. Vakatutusa oti ga oya, sa tukuna o koya vei vuniwai, o yau meu sa gole. Qai tukuna vuniwai, sega, o iko na bula. Qai tukuna o koya, sega, o iratou oqo sa wawa tu me mai kauti au. Na ikarua ni talanoa au wasea vei ira na tiko na bose vakarau mai na Jupili na macawa rua sa oti beka. Keitou soqoni na wasewase naba 3, ni oti na neitou veiwaseitaka na lesoni e vakarautaki, au sa kerea sara me rau le rua me rau masulaka na lesoni vata kei na masulaki keimami taucoko. Rau qai veitau e rua na veitau cauravou lalai. Sa mai ni na gauna ga rau se biba tu kina vaqo, sa masu e dua ga na bui na irogo ni lotu na Centenary. Ni kilai koya vinaka o Purini, a masu, sa oti, sa qai masu na kena ikarua ko na cauravou lailai qo, e kalasi 3. Nona tekivu ga vaqo o koya. Dua na vosa vakavalagi, da sa qai, keitou veiraici ni kea ni sa masu o koya. Na vanua tale ga veibaleyaki kina na nona masu. Via taura tu beka e 15 na miniti na nona masu. E veivakurabuitaki, e veivakayaloqaqataki tale ga vei keitou na wasewase naba 3 na veika e vakayacora na cauravou lailai qo, kalasi 3. Keitou sa laki oti na neitou veiwasei ya, sa keitou gunu ti, sa tukuni sara vei koya na kena ikarua. Ei, cauravou, iko sa masulaka mada na ti. Qai tekivuna ga vaqo o koya sa vosa ga vakavavalagi. Vosa vavalagi, masulaka na neitou ti, masulaki keimami, masulaka na wasewase naba 3, masulaka na valenilotu Centenary na. Sa oti oya, au sa qai tukuna tiko na bose vakarau, sa dua na ka vinaka na veika e vakayacori tiko na loma ni valenilotu saka qo. Na nodra tuberi tiko o ira na lalai. Na masu oqo e rairai me era tuberi ke ka ra laki vakavulici vakavinaka tale ga mai vale. Ia na koronivuli tale ga rau vuli tiko kina, rau tiko kina, e tiko kina na dikonesi. Sa vakavinavinaka ena noda masulaka tiko na nodra bula na itabagone ena gauna edaidai. Na noda lotu na nikua e vakabibitaka tiko kina na Vunivola Levu na nodra vakaitavi o ira na itabagone. Ni da rai ena matasere, ratou tiko kina na wekaqu mai Gau, ratou dabe toka qo. Au vakavinavinaka ni dou vakauqeti mai o Ta kei Na me ratou, mo dou mai lagasere tiko ena valenilotu na Centenary. Vei kemuni ira na gone, e sega ni ka wale na qaravi Kalou. Sa vinaka na noda lesoni edaidai, tauri mai na iVakatakila na kena wase 2. Vakatakila na kena wase 2, mai na tikina e 1 ki na tikina e 7. Mo volavola vua na italatala ni soqosoqo lewe ni lotu mai Efeso. Sa tukuna na veika oqo ko koya sa taura na kalokalo e vitu na ligana e matau, O koya sa lako voli ena maliwa ni tutu ni cina koula e vitu. Au sa kila na nomu ivalavala kei na nomu oca kei na nomu dau vosota, ni ko sa sega tale ni vosoti ira era sa ca, era sa vakatovolei ira tale ga era sa kaya era sa iapositolo, a ra sa segai, o sa kilai ira ni ra sa dau lasu ga. Ia ko sa lomavinaka ga ka vosota tiko na oca ena vuku ni yacaqu, ka sega ni gucai. Ia ka so ga na ka ko sa ca kina, ena vuku ni ko sa biuta na nomu loloma sa tu vei iko e liu. Mo nanuma na ka ko sa lutu tani mai kina. Ia mo veivutuni ka cakava na cakacaka taumada, ia kevaka sa segai, kau na lako vakasauri mai vei iko ka kauta tani na nomu itutu ni cina mai na kena tikina, kevaka ko sa sega ni veivutuni. Ia na ka oqo sa tu vei iko, ni ko sa cata na nodra ivalavala na itokani i Nikola, oqori kau sa cata tale ga ko i au. Ka vitu ni tikina, o koya sa vakadinadina me mani rogoca sara na ka sa tukuna na Yalo Tabu vei ira na veisoqosoqo lewe ni lotu. Vei koya sa gumatua, kau na solia me kania na kau ni bula, koya sa tu ena loma ni parataisi ni Kalou. Me vaka sa bula na Kalou, sa bula vakakina na nona vosa. E dua na sere ni vakavinavinaka ni se bera ni da solia na gauna vua na noda dauvunau. Kerea me da tu cake. Vinaka vakalevu na sere. Ni bera tu ni qaravi na cakacaka bibi ni kena vakarogoi tiko na ivunau ena yakavi vinaka edaidai. Au via taura ga dua na gauna meu vakavinavinakataka kina na veiliutaki ena loma ni lotu ena wasewase o Suva. Vaka tale ga kina na qase veivuke, na nodrau solia tu na veivakabauti ena itutu dredre oqo, me ra dau vakani kina ivavakoso lotu ena vosa bula ni Kalou. Rau sa vakaio meu sa qarava ena loma saka ni macawa ena yakavi nikua ena lotu vula vou. Au via talanoataka saka ga vakalailai na noqu bula. O tamaqu vata kei koya o qase vei au, gauna au sa vakadonui kina meu sa vakacurumi ena vakatawa yaco. Au sa qai vakananuma tale na nodrau bula, o rau vakolo tale ga vaqo. E rau vaisala, e rau vakote lolo levu, ia e rau vakacurumi ki na valeniveilewai. E sa qai lai votu mai na noqu vakasama. O yau mo kua ni vakamuri rau. Au sa rau tiko vinaka oqo kei na kote, ia meu mai vakacurumi ga ena nona vale tabu na Kalou. Na italanoa me baleta na kena sagai tiko, sa qai sagai tiko na noqu muria tiko mai na cakacaka oqo. Ia na loma ni noqu ilakolako a sega sara tu ga ni tu ena loma ni noqu vakasama se na noqu ituvatuva meu cabeta na itutu vakaivakatawa yaco se meu sasaga ki na vuli talatala. A sega sara tu ga. Au a qarava na cakacaka ni veitarogi e rua mai na wasewase Lomaiviti ena loma ni vica na yabaki sa oti. Qaravi na veitarogi e rawati, ia ga e koto ga kina vakalailai na noqu vakawelewele. E sa baci mai sagai na siga vinaka nikua. Ena rau a vakaitavi vua na noqu a veiliutaki, na nodra vakaitavi saka tiko na qase levu veivuke ena vica na macawa sa oti. Vaka e vosa cake tale mai vei au na domo ya mo tomana na ilakolako ya. Koya au mani tiko kina na siga levu vinaka nikua, na yakavi vinaka edaidai. Ena kena qaravi tiko ga na cakacaka, na kena vakacokotaki ka vakavatukanataki na itavi me baleta na veitarogi ni talatala cavuti. Au vakabauta niu sa matata vei kemuni na noqu itukutuku, bera ni mata ni vunau tiko na kequ itukutuku, o yau na yacaqu o Mikaele Tuberi. Au vakawati tiko ena yanuyanu o Valau. Tolu tiko na gone. Eratou sa muri au voli ga ena veigauna kece ga au gole tiko kina na dela ni vuravura oqo. Kerea me sa dua mada na noda masu. Ni tavuka i matai keimami na neimami Kalou, na ilalakai bula mai lomalagi. Ena vula vou, ena ika6 ni vula o June, ena loma ni 2026. Me keimami tekivu ka kakana kina, ka gunu ena nomuni vosa ena yakavi vinaka edaidai na neimami Kalou. Me keimami raica yani na veisiga vinaka ni mataka ko ni sa vakarautaka tu vei keimami na neimami Turaga. Ni vosa vakamatatataki vei keimami ena yakavi vinaka nikua. Tuliraka na neimami bula. Vakananuma tale na neimami bula, ni a buli keimami me keimami veiucui ka itovo vata kei kemuni na neimami Kalou. Me keimami qarava tiko ga na cakacaka ni lomamuni ena nomuni vuravura, ena veigauna kece ga ena loma ni neimami vale. Ia me kakua sara ni mudu. Vinaka vakalevu na yakavi vinaka nikua ni rawa ni soli e dua na gauna vaka oqo, mai voqa kina e dua na domo me kacivi tiko ga na yalo ni vavakoso lotu ena loma ni valenilotu e Centenary. Me keimami lako tiko ga ki vei kemuni na neimami Kalou. Vakalougatataka na neimami soqoni. Cavuta na masu ena yacamuni ga Jisu na isoro ka ivakabula. Levu na vakataroga se cava au sega ni vakayagataka kina na lesoni e vakarautaka na masu na lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena yakavi vinaka nikua. Baleta na siga levu a sa rogo kina vei keda na itukutuku me baleta na lesoni a vakarautaki ena vuku ni siga vinaka nikua. Au digitaka kina na lesoni oqo. Lesoni oqo e lesoni dau mo dikevi lesu tale kina na noda bula. Au rawa dau kaya tiko oqo, oqo vaka tiko e dua na divine evaluation se divine assessment vei keda na tamata vakabauta ena dela ni vuravura oqo. Vakayagataki na lesoni oqo. Au sa vakabauta tiko, au sa nanuma tiko na vakayagataka na ulutaga oqo, na noda lesuva tale na noda loloma taumada. Eda ciciva kina na Kalou na gauna eda tekivu kina na tagi, da vakamamasu vua me solia vei keda na cakacaka, solia vei keda na bula ena dela ni vuravura oqo. Au cavuta tiko na tikina oqo baleta na gauna, macawa eda sa tiko kina oqo, sa ikaono ni vula. E yaga meda tu meda rai lesu tale mada, raica tale mada na noda qarava tiko na itavi ena loma ni lotu. Eda vaka tiko na loma ni Kalou, se da cakava tiko ga me ra raici keda o ira na qase ni lotu, se da cakava tiko ga me ra raici keda o ira na noda ivavakoso. Ia na lesoni e siga vinaka nikua, e kaya tiko na iVola Tabu, tikina e 4, sa yali na nomudou loloma taumada. E yavutaki kina na ulutaga ni vunau ena yakavi vinaka edaidai. Talanoataka ga na bula mai Efeso, a tauyavutaki na lotu mai Efeso, tauyavutaka na apositolo o Pita, o Paula, ni rauta tiko na ika30 ni yada. E nona raica o koya na draki ka lako curuma o koya, e tu kina na voravora ni bula. Tauyavutaki na lotu ena loma ni vanua o Efeso. Efeso e dua na vanua e kilai levu. Kilai levu ena ka vakailavo, kilai levu na ka vakapolitiki, kilai levu tale ga ena loma ni lotu. Au vakabauta na yakavi vinaka nikua, ena loma ni nodatou vavakoso lotu lomani, rawa tale ga ni basika cake na itukutuku oqo, meda liaci keda tale mada. Bula ni liaci eda tiko kina, sega me baleti keda, me baleta tiko ga na nona inaki na Kalou. E dau ucia tiko na Kalou se sega? Taro levu e tiko. Oti toka e 35 ki na 40 na AD, sa basika me sa nona kau vakavesu o Joni ki na yanuyanu o Patimo. Sa tekivu me rogoca o koya na domo ni Kalou, na domo i Jisu. E nona masumasu tiko, a qai rai ki vei, a qai raica koya. Sega ni raici Jisu me vaka ga ni dua na luve ni matai, se o Jisu ga me vaka ni ratou a lako vata tiko. E a sa raici sara ga Jisu me vaka e dua e tucake tale mai na mate, vakaisulu vulavula, vakaiworo koula. Ka qai tiko ena tikina e 1 na ka me baleti koya na nona raica o Joni. Talei ni da raica na tikina e 1 ya, e tukuna sara tiko ga vakamatata se o cei o koya, se o cei na Turaga oqo o Jisu Karisito. Nona sa volavola tale o koya vei Joni, kaya vei Joni, vola, vakauta vei iratou na lotu e vitu, me ratou dikevi iratou tale mada kina se cava na ka ratou sa cakava tiko ena gauna vinaka oqo. Ia na vola ya mai na gauna ya me yacova mai nikua, au rawa ni kaya ena loma ni noda veiwekani lomani, se valid tiko ga na ivola oqo mai Efeso. Baleta ni so na ka eda cakava tiko sa sega ni vaka na loma ni Kalou. E se volavola mai na gauna ya, se valid tiko ga oqo. Au rawa ni claim-taka na siga levu nikua, na itukutuku oqo se valid tiko ga. A yaga meda vakarautaki keda kina na tamata vakabauta ena siga levu nikua, meda vakadavora tale kina vakavinaka na noda bula ni veiwekani vata kei na noda Kalou. A levu na gauna na noda ilakolako mai na loma ni lotu, sa dau via vakatau tu ga vei ira sa lotu makawa na cicivaki ni lotu. Sa dau via vakatau tu ga vei ira na qase. Ia, da sega ni vakarautaka rawa tiko kei na nona ka e vinakata na Kalou me caka ena loma ni nona lotu. A qai volavola kina o koya, a cavuta kina o koya vei iratou mai Efeso. Au sa kila na nomudou ivalavala. Au sa kila na nomudou oca. Au sa kila na nomudou vosota, ni ko dou sa sega tale ga ni vosoti ira era sa ca. O sa vakatovolei ira tale ga era sa kaya era sa iapositolo, era sa segai, o sa kilai ira ni ra sa dau lasu ga. Cakacaka ya dodonu sa e loma ni noda lotu, dodonu me se bula vinaka sara tiko ga oqo. Na noda rogoca eso na itukutuku, da lako mai, da mai vakadiloya na itukutuku ya vata kei na vosa ni bula ni Kalou, da qai vakalewa kina e dina na itukutuku e cavuti tiko oqo, se vunautaki tiko ena gauna oqo se sega. A levu na gauna, So sa lako tu qo, sa bula tu ga mai na itukutuku e lako ena dela ni tevela qo. Sa ra sega ni bula ena vosa bula ni Kalou. E vakataki ira na mai Perea. Ni ra dau rogoca ga ni ra vunau o ira na apositolo. Sega ni bera, o ratou cici sara ki na iVola Tabu. Vakacere ki na iVola Tabu. E dina tiko na ka e vunautaki ena siga nikua se sega? Au sa vakabauta ena noda loma ni lotu, sega ni ka ni sega ni caka. Kevaka e caka tiko me tomani tiko ga, baleta na cava? Eda vinakata tiko na vinaka me basika ena loma ni noda vanua. Basika ena loma ni nona veivakarautaki na Kalou ki na noda bula. Ena levu ni ka eda cakava tu, levu na gauna sa da focus ga na activities e tu. Sa sega ni focus vua na Kalou oqo. Sa sega ni focus vei Jisu. E address taka tiko o koya na ivola oqo vei iratou mai Efeso. Sa levu na nomudou caka ilavo, sa levu na nomudou politiki, e yali tiko na nomudou kauwai mai vei au. Me vaka e cavuta o koya na tikina e 4. Ia ka so ga na ka ko sa oca kina, ko sa ca kina. Ena vuku ni ko sa biuta na nomu loloma ka tu vei iko e liu. E yavutaki tiko na ulutaga na siga levu na yakavi nikua. Mo lesuva tale na nomu loloma taumada. Your passionate love. Gauna o vinakata kina e dua na ka me vaka o sa cavuta oti tiko. Dua na ka na nomu dabe ena mata ni Kalou, tagi, lolo, masu. Gauna ga e rawa kina, o vakatikitiki sara ga. Vakatikitiki mai na ka iko rawata, sa rawata. Ia na gauna ga e tavutu tale kina na bula, da baci lesu tale. E vakananumi tiko vei keda na qase oqo, o Jisu e volavola tiko oqo. E vola ga o Joni, ia na vosa tiko o Jisu, vakadreta tiko na nona soqosoqo lotu. Sega ni guilecava kina na itabagauna oqo. Meda saga tiko vakaukauwa meda kakua ni laiva se biuta na noda loloma taumada. Toso mai o koya na vakasama i ra, na tikina e 5, tukuna o koya, mo nanuma na tuvuka ni vanua ko a tu kina. Na tuvuka ni vanua ko a tu kina. E nomu a tu vata kei au. Ko raica a qai lutu vakamalua. Mo nanuma ga na ka ko sa lutu mai kina, mo veivutuni ka cakava na cakacaka taumada. Ia kevaka sa sagai, au na lako vakasauri mai vei iko, ka kauta tani na nomu itutu ni cina mai na kena tikina, kevaka ko sa sega ni veivutuni. Au talei na vosa oqo na lesoni oqo, ni vosa mai na veigauna sa oti, e vosa tiko oqo, e vosa tiko na veisiga ni mataka. Lesoni e vosa tiko na vakayagataki tiko na siga levu nikua, na yakavi nikua. E vosa mai na gauna sa oti, vosa tiko na gauna oqo, vosa tale tiko me baleta na veisiga ni mataka. Cakacaka ni noda lesuva tale na noda loloma taumada. Kevaka na sega ni lesuva tale, sega ni da vakananuma tale. Tiko na ka e tukuna o koya, au na lako mai vakasauri me kauta tani na itutu ni cina sa tiko vei iko. Dua na taro, e sa tu vei oqo o Efeso na gauna oqo? Sega ni qai basika cake e dua na irairai kei Efeso baleta ni guilecava o koya na vosa a tukuna o Jisu vei Efeso, vei ira na lotu mai Efeso, me ra nanuma na nodra loloma taumada. Vakabauta na loma ni noda vuvale, loma ni noda veiwekani, loma ni soqosoqo lotu. Nanuma tiko na Kalou oqo ena veigauna kece ga. Ka iko cakava, ka iko rawata, ka iko vakaitavitaki iko kina, nanuma tiko na Kalou oqo. Nanumi koya tiko. Baleta na siga ko na sega ni nanumi koya kina, ka vakaloloma na ka e cakava o koya, ni na lako mai vakasauri ka kauta tani vei iko na itutu ni cina. Sa qai mai bula tu ena dua na bula, rawa ni kaya me vakalusi cagi tu ga ena vuravura oqo. Vakalusi kakana. Baleta ni cava? Ni sa yali vei iko na iserau ni Kalou. Sa sega ni o cakava rawa na loma ni Kalou ena vanua o tiko voli kina. Au vakanuinui vei keda na yakavi edaidai, ena lesoni lekaleka e rogo tiko vei keda, mai na nomu lesu tale, e tiko tale ga na kena isau. Kaya vinaka kina na itukutuku oqo. E dress-taka o koya na nomu vinaka. E dress-taka o koya na nomu malumalumu. Sa qai tukuna o koya, ni o na cakava mo lesu tale mai, ko veivutuni, ko lesu. O na kania na vua ni kau ena nona parataisi ni Kalou. Cakacaka eda lako tiko kina oqo, eda gadreva kece vinaka tiko meda veisaumi. Cakacaka ena kabani, o na gadreva mo veisaumi. Cakacaka e vei ga na vanua ko na cakacaka kina, o na gadreva mo na veisaumi. Cakacaka e loma ni lotu, nanuma tiko, ena yaco na gauna o na veisaumitaki iko kina na Kalou oqo. Ia na gauna sa na veisaumitaki iko kina na Kalou oqo, sa dua na gauna vinaka duadua. Kamikamica na taura na pakete e dau solia na Kalou. Au na tiki ni Vola Tabu ya dau magata tiko ga vei au, baleta na loma ni vanua au vakaitavi mai kina, dau kila vinaka ratou na noqu veitinani. Kakavoravora tu ga na iloilo. Sega ni vinaka na ivatavata. E qai vaka me keitou dau rai beci tu ga niu vakawati ga e loma ni koro ya, au qai cavuti meu ivakatawa. Ena loma ni neitou mai qaravi itavi ya, sa qai veikacivi na Kalou, sa qai mai toka na valenivolavola. Sa qai veisaumitaki keda tiko, veisaumitaka tiko na noqu vuvale na Kalou. Ia au vakanuinui tiko vei keda na veiwekani lomani, vei kemuni na itabagone, ena yakavi vinaka edaidai, ni kakua ni dau beca na cakacaka ena loma ni lotu. Ya na vakasama a dau tu vei au niu sa cauravou. Dau raica na noqu qase ni dau taura tu na udolu na veimacawa. Ka sega, au moku ni lako i ke. Au meu saga tale ga meu cakacaka na cakacaka rau cakacaka kina. Baleta na cava? Baleta na taura na kena isau. Ia gauna sa mai butuka kina na buturara ni veiqaravi ena loma ni matanitu ni Kalou, da raica ga na vakacegu e solia tu o koya ki vei keda. Ke mani lailai, ke mani takivea, ia na vakacegu e solia o koya e sega ni tukuna rawa e dua tale na ka ena dela ni vuravura oqo. Au sa vakanuinui vei keda na veiwekani lomani ena loma ni vavakoso lotu lomani, matasere, qase ni siga, keda na dauvunau. E itavi cava ga o qarava tiko, cakava ena kena sala vinaka duadua. Kevaka o dau lutu vakalailai ena wili Vola Tabu se masumasu se lolo, lesuva tale. Baleta na cava? Baleta na tiko na gauna ena vakarautaka kina na Kalou na kena isau meda na vakayagataka. Au sa vakanuinui kina vei keda na veiwekani lomani ena yakavi vinaka nikua. Tukuni tiko, qiri mai na nodatou talatala veivuke baleta na vunau rogoci. Au kaya, e vaka e sega soti ni bibi na vunau rogoci. Bibi ga vei au niu sa mai vakaitavi, meu sa mai address-taka na itukutuku ena loma ni vula ono oqo. Meda tu tale mada, evaluate-taka tale mada na nomu veiqaravi mai na loma ni dua na yabaki, loma ni vula ono. Efeso, oti e 35 kei na 40 na yabaki, qai lako yani na ivola i Jisu. O kedatou sa qai veiyalayalati ga na vula o Janueri, ika-6 ni vula, sa vakananumi tale vei keda e dua na itukutuku oqo. Tukutuku tu ga ni noda veiyalayalati. Eda cavuta kina e vica na vosa momona vua ena mata ni Kalou. Eda vakaio ka da kaya ni da sa soli keda me nona. Reject-taki iko tale mada. Ena siga levu, e yakavi vinaka nikua. De qai tekivu na veisiga ni mataka, de lakolako. Qarava tiko ga na itavi ni lotu, yali tiko na masumasu, yali tiko na lolo, yali tiko na wili Vola Tabu. O mai tu ga, mo mai vakaosota tu ga na veiqaravi. E yaga mo qarava na cakacaka bibi qo, baleta na cava? Baleta na Kalou oqo e raici keda tiko vakamatata. Au sa vakanuinui kina vei keda na veiwekani lomani ena yakavi vinaka nikua. Ena vula vou da lako curuma oqo, da saga tiko meda valuta na waigaga ni veivakamatenitaki, na veika taucoko eso. E yaga meda lesuva ga na noda loloma taumada. Sa lesuva tiko ga na lotu Wesele. Ia vakacava o keda? Da sa lesuva tiko se sega? Au sa cavuta tiko na vosa oqo, au sega ni veidusi se au veibeci. Da veivakayavalati tiko ga na draki ni gauna bolebole da lako curuma tiko. Sa maue tiko vuravura, kaya tiko ni sa nodra ko vuravura. O keda na tamata lotu, da kaya tiko noda na Karisito oqo. Yaga tale ga meda kaila, da claim-taka tiko ni solia vei keda na vuravura na Kalou meda cakava tiko na lomana ena imusu ni gauna oqo. Au sa vakanuinui vei keda na yakavi edaidai. Ena lesoni e rogo vei keda, bolei keda tiko ga. Bolei keda tiko ga. Bolei keda tiko ga na ivavakoso lotu lomani. A vosa kina o Paula vei ira mai Efeso. Dou vakaiyaragi ena iyaragi vinaka ni Kalou, me kakua ni rawai kemudou kina na ilawaki kece ga ni tevoro. Sa lutu na vosa ya, sa curu mai o Jisu me mai remind-taka ira na ivavakoso lotu mai Efeso, e yaga mera dara tale vakavinaka na iyaragi ni Kalou. Eda kila vinaka tu na kena italanoa, ia au sa vakanuinui kina vei keda na siga vinaka nikua. Meda banamata tiko ga ki vua na Kalou ena loma ni vula ono oqo. Lesuva tale na nomu loloma taumada. Veika ko a sa dau lutu mai kina, lesuva tale. Lesuva tale. Lesuva tale. Veika ko nanuma ni ko dau malumalumu kina, lesuva tale. Cakava tale me ko vakalomavinakataka tiko ga na Kalou. Kakua ni o cakava me vakalomavinakataki ira na yatu i liu ni lotu, se o ira na nomu itokani ena loma ni lotu. Cakava tiko mo vakalomavinakataka na Kalou. Sa tukuna vei keda na ivunau oqo, vunau lekaleka oqo na yakavi sigalevu nikua me baleta na noda vula vou, vakanuinui tiko vei keda. Ni da na qarava tiko vakavinaka na cakacaka ena loma ni noda vanua cava ga da vakaitavi kina, me rokovi ka dokai tiko ga kina, ka cavuisausau tiko ga kina na matanitu ni Kalou ena bula, vuvale, vanua, matanitu kei na lotu. Ka sa tu kina na vakanuinui ni na vakalougatataki kemuni tiko Jiova ena siga vinaka nikua, ka serauni kemuni tiko. Ena yaca saka ni Kalou levu na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu, vakalougatataka na nona vosa e rogo vei keda ena siga levu vinaka nikua. A masu. Voqa tiko ga ki vei keimami na nomuni vosa. O ni dau talevi keimami tiko na veigauna kece ga na neimami Turaga. Vinaka vakalevu na siga vinaka edaidai. Veika o ni sa cauraka vei keimami, sa vakadusimaki keimami. Me keimami cakava tiko na cakacaka ni lomamuni. Me keimami lesuva tale na neimami loloma, na neimami loloma taumada ki vei kemuni na neimami Kalou. Ni vukei keimami kina. Vukea kina na ivavakoso lotu ena loma ni Centenary. Vukea kina na loma ni vavakoso lotu ena vanua oqo o Viti, o vuravura. Me keimami cakava tiko ga na cakacaka ni lomamuni e vuravura, me rawa ni keimami kunea kina na kena vinaka ko ni sa dau veivakarautaki kina na neimami Kalou. A cavuti ni masu ena vakabauta kei na vakanuinui, sega tale dua na yaca keimami vakararavi kina. Na yaca ga ni bula, na yaca ni qaqa, yaca se bera ni druka vakadua. Na yaca e tekiduru kina na veiduru vakayadua ga, na yaca ni Luvemuni ko Jisu Karisito. Ko sa yaco me neimami Turaga, a sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Vinaka, sa oti oya na imatai ni wasewase ni noda lotu na yakavi edaidai. Sa soli vei Tuirara na me mai qarava na ikarua ni wasewase ni noda lotu, noda solevu na yakavi edaidai. Vinaka. Vinaka vakalevu na sere. Eda sa na qarava saka oqo na noda karua ni wasewase ni noda lotu, sa i koya na noda solivutaka na vula vou, ono ni vula, ka ono ni vula da sa mai tiko kina ga, da vakavinavinakataka tiko ga na vosa ni Kalou sa vakataudeitaki keda ena yakavi nikua. Ka da sa na qarava sara yani oqo na noda soli, ra sa na lagasere tiko beka ga na matasere levu, ka ra na soli tiko na veiwasewase. Ratou veiqaravi saka tiko kina wasewase naba tolu na vula vou saka oqo. Eda sa na tekivu vei iratou na wasewase naba va. Wasewase naba va na nomudou sere, soli. Sa na sere tiko ga na matasere levu, na oti na wasewase naba va, sa na naba lima, naba ono, naba vitu, tekivu saka tale mai naba dua, naba rua, sa na naba tolu. Sa nuitaka ni da sa na dua vata saka tiko ena yakavi nikua ena kena qaravi na noda vula vou. Sa nuitaki saka tiko ni sa na matata ya, tou sa na tekivu saka tiko na wase naba va, o ira era vakatikotiko ena tikotiko e Raiwai, Raiwaqa, Vatuwaqa. Sa gauna saka oqo mo dou mai soli saka kina wasewase naba va. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sere. Wasewase naba va, sa gauna oqo mo dou mai soli. Wasewase naba va, sa kerei mo dou mai soli na gauna oqo. Vinaka vakalevu na soli, vinaka vakalevu na sere. Wasewase naba va, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sere. Wasewase naba va, nomudou baleti ni soli. Toki sara na noda soli vei kemudou na wasewase naba lima. Na wasewase naba lima, ko ni na tiko i Lami, Delaivesi. Tikotiko i Lami, Delaivesi, kemuni na wasewase naba lima. Gauna saka oqo mo dou mai soli kina. Wasewase naba lima. Wasewase naba lima. Ni na vakatikotiko i Lami, Delaivesi. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na soli. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sere. Vinaka vakalevu na soli. Sa na toki sara na soli ki na wasewase naba ono. Dou na tiko e Tamavua, Tacirua, Samabula, nomudou veleti ni soli. Wasewase naba ono. Vinaka vakalevu na sere, vinaka vakalevu na soli. Wasewase naba ono, nomudou veleti ni soli. Vakavinavinakataka tiko na Kalou ena vula ka, vula ono eda sa lako curuma saka tiko mai qo. Da mai seretaka, da mai solia na veika e vakarautaka vei keda na noda Kalou. Ka da mai solia ena noda solivutaka na ikaono ni vula. Vinaka vakalevu na sere, vinaka vakalevu na soli. Wasewase naba ono. Vinaka vakalevu. Sa da na toki sara vei iratou na wasewase naba vitu. Ko ni na tiko ena tekivu na wavu ena ikava, gole yani vaqo e Nausori. Wasewase naba vitu, nomudou veleti ni soli. Sa tu, kerea mo dou mai soli kina na wasewase naba vitu. Wasewase naba vitu, nomudou veleti ni soli. Sa vakarautaki saka tiko. Vinaka vakalevu, vakalevu na soli. Vinaka vakalevu na sere. Wasewase naba vitu. Wasewase naba vitu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sere. Vinaka vakalevu na wasewase naba vitu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na wasewase naba vitu. Nomudou veleti ni soli na wasewase naba dua. Sa da toki vei iratou na wasewase naba dua. Ko ni na tiko e Monikau, Nasese. Nomudou veleti ni soli sa vakarautaki saka tiko. Kerea mo dou mai soli saka. Wasewase naba dua. Sere. Eratou na sere tiko na wasewase naba 2, ena dua tiko na nodratou sere na wasewase naba 2, ni ratou na soli oti na iwasewase naba 1. Ena dua tiko na nodratou sere na wasewase naba 2. Sa da na solia sara na gauna oqo me ratou na sere kina na wasewase naba 2 ni bera ni qai qaravi na nodratou soli. Vinaka vakalevu na sere. Vinaka na sere. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sere. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni vosa keimami sa rogoca ena yakavi edaidai na Turaga. Sa vakavinavinaka tale ga nomuni vosa sa ravutaki tiko mai na mataka, na sigalevu, ena siga nikua. Sa talai me keimami na lako yani kina na loma ni dua na vula sa tu e matai keimami. Sega ni matata ki vei keimami na kena irairai, ia ko ni sa lesuva mai na neimami veimataka kece ga na Turaga. Ni vakalougatataka na valenilotu vinaka oqo, na matasiga e vitu, na veimata isoqosoqo. Keimami sa lako liutaki voli ena nomuni kaukauwa kei na nomuni loloma. Kei keimami tiko na Turaga. Sa cabo na masu ena yaca i Jisu, neimami sorodonu, sa yaca muni neimami iVakabula. Emeni. Vinaka na sere. Vinaka na sere, dua mada na noda vakasausau vei iratou na wase naba 2. Nomudou veleti ni soli tale ga sa tu qo, mo dou na mai soli. Wasewase naba 2, sa gauna qo mo dou mai soli kina. Vinaka vakalevu na sere, vinaka vakalevu na soli. Vinaka vakalevu na wasewase naba 2, o ni na vakatikotiko e Turaki, Baniwai, Edenville. Qo ira na wasewase naba 2. Vakavinavinaka kei na vakarautaki tiko mai na sere ena vula vou saka qo. Kerea me dua tu mada na sere, noda matasere levu, kerea sa tu dua na sere. Vinaka vakalevu na soli, na wasewase naba 2. Vinaka vakalevu na soli, vinaka vakalevu na sere. Sa nomudou veleti ni soli na wasewase naba 3. Veleti ni soli na wasewase naba 3, gauna qo dou mai soli kina. Dou na wasewase dou veiqaravi saka tiko ena noda vula vou saka qo. Ni na vula. Rewa Street, Kaunikuila. Vinaka vakalevu na soli, wasewase naba 3. Vinaka vakalevu na soli. Vinaka na sere, vinaka vakalevu na soli. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sere. Vinaka na sere. Vinaka vakalevu na sere. Da tauca saka tiko na vakavinavinaka levu vua na noda dauvunau ena yakavi nikua. o na manija ni bookshop o Mikaele Tuberi. Ena nodra mai rogoci saka tiko na nodra vunau ena ika6 ni vula. Dua na gauna vinaka e digitaka na Kalou ni veimama na yabaki me mai rogoci na nodra vunau na turaga na Ramasi. Na Tua Mikaele Tuberi, ka da vakavinavinaka ni ra qarava vinaka sara na nodra vunau ena yakavi nikua. Au kerea me da dua mada na noda vakavinavinaka, da vakaraitaka na noda vakavinavinaka, noda tokona tiko. Dua na lewe ni noda valenilotu, noda ivavakoso. Koya sa lewe ni wasewase naba 4 saka tiko na nodratou vuvale, ka ratou sa wili saka tiko mai na noda ivavakoso ena valenilotu levu. Ka da vakavinavinaka, sa tauca saka tiko na vakavinavinaka na turaga na manija ni bookshop kei na nomuni vuvale. Ratou lotu saka tale tiko ga na vuvale, au sa kidavaki kemudou saka vata tiko ena mataka, ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na veitokoni, na tokona saka tiko na cakacaka ni kena sagai na cakacaka vakaitalatala. Eda vakavinavinaka ni mai qaravi vakavinaka ena veivakani vakayalo na ika6 ni vula. Vakadeitaki tale kina na bula ni noda vakabauta ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara na itavi ena yakavi edaidai. Da vakavinavinaka tale ga vei iratou na wasewase naba 3, qase naba 3, nomuni kaukauwa ena siga nikua mo ni rawa ni veiliutaki tale. Vaka ni tukuna ni via tarai kemuni vakalailai na katakata ena yakavi nikua. Ia au kila ni ko ni sa na batabata vinaka tale ena yakavi edaidai, ko ni sa mai qarava vinaka tale na itavi. Dau veivakatovolei tu vakalailai eso na gauna na vu ni ca, eda vakavinavinaka ni da rawa ni ravuta ena veigauna kece sara, ena gauna eda kacivi kina. Vinaka vakalevu sara na turaga na qase naba 3 kei kemudou na wasewase naba 3 ena veiqaravi ena siga nikua. Na vula vou a tarava na wasewase naba 4. Au via kerea saka tiko ga na kena vakabulabulataki na noda vula vou. Vakavinavinaka vei iratou na wasewase naba 2 ni rawa tiko ni ratou vakarautaki iratou mai na vula vou. Ia eda sega ni kila, a vakarautaki mai se qai mai tekivu tiko ga e loma ni valenilotu oqo. Ia eda vakavinavinaka mada ga ni ratou tiko, ratou mai qarava vakavinaka na vula vou, ratou lagasere, ratou soli. Da vakavinavinaka. Dua tale mada na noda vakavinavinaka vei iratou na wasewase naba 2. Vinaka vakalevu. Ena vula vou tarava sa nomudou na wasewase naba 4, vula o Julai. Kerei saka tale kina noda vakarautaki keda na iwasewase na noda lagalaga sere, da mai solevutaka na noda ikavitu ni vula. Sa vakanuinui tiko ni da na qarava saka mai na itavi saka oqo. Tiko saka dua na noda vulagi ra lotu vata saka tiko vata kei keda ena yakavi nikua, o Davina Talei vata kei Aseli Buliwaqa. Rau cavutu saka mai na koro Vadravadra mai Gau, Lomaiviti. Vakavinavinaka ni rau dabe tiko, rau mai lotu, e rau tukuna rau sa dau lotu vata tiko vata kei keda ena vica na noda sokalou. Au kerei kemudrau mada ga na veiwatini, drau tu cake me ra raici kemudrau na ivavakoso. Drau tu cake mada ga. Da vakasausau mada vei rau na veiwatini. Rau sa nanuma tale tiko ga, rau tiko mai na Mid Road mai Nabua, rau sa nanuma tale tiko ga me sa mai vavakoso vata kei keda. Kena ibalebale rau sa na wasewase naba 7. Naba 4, oi. Tukuna na qase ni ratou na wasewase naba 4. Io. Sa nuitaki tiko, keimami sa kidavaki kemudrau saka tiko vakaveiwatini ena yakavi nikua. Nuitaki ni da na mai duavata tiko ena veigauna ena noda lotu, ena veigauna ni noda sokalou. Vinaka vakalevu. Da vakavinavinaka na veitokoni vei rau na qase levu vakacegu, rau dabe ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na duavata tiko kei keimami na noda ivavakoso ena vuku ni draki ni bula da sa lako curuma, ia rawa ni da lotu vata ena vula vou oqo. Sa ka levu na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu sara. Vica ga na itukutuku au nanuma me vakadewataki ga vei keda. Vakabibitaki tiko na nomuni sub na Sunday school. Ka se bera tiko ni qaravi vakacavari mai vakadua vei kemuni eso na ivavakoso na noda veiwasewase. E vica na iwasewase oqo e ratou se bera tiko ni se vakacavara mai na nodratou sub. Kerei saka tiko na kena nanumi na tikina oqo. Wasewase naba 4, naba 6, naba 7, solia saka tiko mai. Kemudou na naba 3, au vakananumi kemuni saka tale tiko ena kena vakacavari mai na sub ni noda veimataisoqosoqo. Kerei saka tiko ni da lotu tiko vakavula vou, da qarava tiko na noda veiqaravi, noda lotu, ena yaga me da vakacavara mai na nodra sub o ira na luveda. Sa ra cava tiko mai na veimata isoqosoqo, sa qai vo tiko o ira na noda wilivola ni Siga Tabu. Au via veivakananumi tale tiko ga ni sa vakarogoca tiko na ikatolu ni reli ni veiwasewase sa na dau qaravi kina na sub ni yabaki ka tarava. Kena ibalebale meda vakacavara rawa ko oqo. Ni se bera ni da tara yani na ikatolu ni reli ni wasewase ka dau soli kina na sub ni veimata isoqosoqo ki na yabaki ka tarava. Ni da na qai lako lai solia na noda cakacaka levu na yabaki vou, da sa solia na noda cakacaka levu, da sa solia vata tale ga na sub ni veimata isoqosoqo ena loma ni noda veiwasewase. Ka sa na kerei saka tiko na tikina oqo na kena yadravi mai, na me kena vakacavari mai vakavinaka na noda sub. Sa kerei saka tiko na kena yadravi na tikina saka oqo. Noda Brewster property, dau raica sa lako tiko yani eso na tikite ni pre-breakfast. Sa lako tiko yani kei na kena veika eda lavaki tiko yani kina na veiwasewase. Oqo ena sasaga saka tiko ga ena noda tovolea meda sauma na noda property ka tiko na Brewster, ka se vakalevu saka tiko. Gauna oqo au kila se tiko saka tiko ga na 400 vakacaca na udolu na sau ni noda tikotiko ka na yaga na sala meda bokoca laivi yani kina. E tikotiko ni noda lotu Wesele na noda property oqo ni volai tiko ena valenilotu levu ni Centenary. Ka kena ibalebale ena yaga meda tovolea meda sasagataka na kena saumi oti. Sa wasei tiko yani oqori na tikite ki na veiwasewase na ika25 ni siga ni vula o Julai. 25 ni siga ni Julai ena mai qaravi kina ena Epworth House na noda breakfast. Pre-breakfast, kena ibalebale meda sauma ka vakarautaki keda mai ena tikina saka oqo. Na vuli ni veivakalotutaki ka dodonu me na qaravi ena noda valenilotu ena Siga Vakarauwai sa daro, vakaraitaka sa tiko na turaga na ivakatawa. Noda na vuli ni veivakalotutaki ka dodonu me qaravi ena noda valenilotu e sa na daro. Sa nuitaki ni sa matata na veitukutuku eso sa vakauta saka tiko yani vei keda ena yakavi edaidai. Na noda itukutuku saka ga ni soli, tukutuku saka ga ni soli eda solia ena ika6 ni vula, na vula saka oqo. Na wasewase naba 4, eratou sa solia rawa na yakavi nikua e 549 na dola. Dua mada na kena vakavinavinaka. Wasewase naba 4, 549 na dola. Wasewase naba 5, e 333 na dola 15 na sede. Na iwasewase naba 6, e 220 na dola, dua tale na vakavinavinaka. Na iwasewase naba 7, e 617 na dola 50 na sede. Na wasewase naba 1, e 395 na dola. Wasewase naba 2, e 533 na dola. Kei na wasewase naba 3, e 625 na dola. Dua tale mada na noda vakasausau. Vakavinavinaka tiko ena vu ni soli ka ena loma ni noda valenilotu, ena veika ni solia tiko ena veigauna kece sara, ena veigauna ni noda soli, uasivi na noda vula vou. Na levu kece sara ni soli eda solia ena ika6 ni vula e 3,272 na dola 65 na sede. Vinaka vakalevu, eda sa na solia lesu tale na veiliutaki ena noda lotu me vakacavari ka vakatalaki na kena masulaki na noda soli. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Tuirara. Vinaka vakalevu na qaravi ni vula vou na siga nikua. Sa na tini na noda sere na noda lotu ena sere 119. Sere 119, ni sa oti na sere, e kerea saka na qase levu vakacegu me mai tinia saka na noda lotu na yakavi edaidai. Na Yalo i Jisu sa yavala mai, yalomu sa cala me sa qai rawai, de ko sa vorata ni ko lomaqa, mo mai veivutuni, totolo vua. Na tucake, da lagata vakadomoilevu na sere vua na Kalou. Keimami marautaka na tiko na nomuni vale. Keimami reki ni keimami curu mai, keimami kila ni oni waraki keimami na Kalou. Veika keimami sa mai sotava ena nomuni vale, na lagasere, sere laveti kina na neimami bula ni veikilai vata kei kemuni. Na veitokani vavakoso lewe ni lotu, sa raragi keimami, sa solia vei keimami na kaukauwa kei na bula vou. Ni tu tale e dua na macawa vou me keimami lakova. Sa vula vou tale ga na vula o June. Sa toso tiko na gauna, sa ika ono ni vula ni yabaki keimami sa lakova. Keimami vakavinavinaka ni ko ni bula, o ni tiko, na itaukei ni bula kei na lewa. Keimami yalodei, keimami yaloqaqa. Tu tani na rere kei na taqaya. Sa tu ga e matai keimami na inuinui kei na bula. Ni ko ni sa liutaki keimami na vu ni bula, na Kalou sa tiko vata kei keimami. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, o ni sa vosa kina vakamatata sara vei keimami edaidai. Sa uasivi me keimami dau rai lesu, me keimami raica ga na neimami bula ena iyaloyalo ni bula e tu vei Jisu Karisito. Vakadeitaki keimami me sa iyaloyalo ni bula keimami curuma yani kina na bula oqo, ni sa tu ga vei kemuni na bula kei na veika kece ga. Vakalougatataka na nodra bula na nomuni tamata. Vakalougatataka na nodra bula na ivavakoso lewe ni lotu. Keimami laveta na solisoli levu era sa dulaka ena nomuni serau. Tu na drekeni bula, na bolebole kei na dredre ni vuvale, na cakacaka, takiveiyaga ena so na gauna ena bula vakavuvale. Ia keimami marau me keimami dau tikica e so na tini ni neimami iyau, baleta ni sa tu ga vei kemuni na veivakalougatataki na Kalou. Dau solia vei keimami na bula ena veisiga kece sara ena vuravura keimami tiko kina e nomuni. Ni vakasukai keimami ena nomuni loloma kei na nomuni vakacegu ena siga edaidai. Na loloma levu ni Kalou, na loloma i Jisu Karisito, na Luvemuni neimami Turaga. Veituberi, veimaroroi na vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu me neimami edaidai, neimami tikotiko ga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni.